hópið eg allar kindir, meiri og minni, mögu heimd allar. Viltu að eg valföður vel fyrir telja, forn spjöll fýra þau er fremstu mann. Þá gengur eigin öll á rök, stólakin heilög og það gættust. Nótt og niðjum nöfnum gáfu morgin sétu og miðjan dag. Undorn og aftan árum að telja. Það kemur eiginlega alltaf fyrir mig að líta textan og uppgötva eitthvað í honum. Vegna þess að ég eiginlega eins og brúðuleikhús svið þegar ég skrifa. Ég eyði miklu tími að setja sviðið og síðan koma raddirnar inn. Þannig að ég svona lít á það að ég sé eiginlega bara búa til vettvang fyrir ólíkar raddir. Sumar eru sterkar mínar raddir, sérstaklega ef ég reyna að vera eitthvað svona heimsbyggileg og pínu svona pólitísk. Ég þekki þá rödd aftur alveg. En hinar raddirnar sem eru svona prakkaralegu raddirnar og líka melankólísku raddirnar, þær koma mér alltaf dálítið skemmtilega óvart. Og síðan koma raddirnar inn. Þannig að ég svona lít á það að ég sé eiginlega bara búa til vettvang fyrir ólíkar raddir. Sumar eru sterkar mínar raddir, sérstaklega ef ég reyna að vera eitthvað svona heimsbyggileg og pínu svona pólitísk. Ég þekki þá rödd aftur alveg. En hinar raddirnar sem eru svona prakkaralegu raddirnar og líka melankólísku raddirnar, þær koma mér alltaf dálítið skemmtilega óvart. Dámy a pánové, na dnešním autorském čtení vítáme islandskou autorku Oddný Eir. Vertu velkomin. Takk fyrir. Já se jmenuji Marta Bartošková a budu vás večerem provázet a zároveň se tady pokoušet tlumočit. Oddný Eir má na kontě hned 4 romány a několik sbírek poezie a sbírek esejů. Studovala filozofii na Sorboně mimo jiné a má také blízko k výtvarnému umění, pracovala jako galeristka. Miluje Jacquesa Derridu, Milana Kunderu a Chaplina. Spolupracuje také se známou islandskou zpěvačkou Björk, a to nejen na písňových textech, ale na různých ekologických projektech a natáčí spolu podcast. Nejznámější je Oddný Eir díky svým autobiografickým dílům, které spadají do poměrně takového výrazného proudu současné islandské literatury, kterým se říká románové autobiografie. A my jsme tady hned první den měsíce autorského čtení, první večer, měli toho bývalého starostu města Reykjavíku Jóna Gnarra, ten také píše trošku podobné texty.
Jednu z románových autobiografií od Nier máme možnost si přečíst v češtině, byla přeložena, je to tahle kniha. Jmenuje se Láska v troskách česky a je to, takhle vypadá v originále, v originále se jmenuje Jard Naivy. A je, má formu jakéhosi cestovního deníku, kdy vypravička putuje islandským venkovem se svým milencem a se svým bratrem, což jsou dvě různé postavy, a hledá místo, kde by mohla zakotvit, hledá jakýsi domov, jakési útočiště, místo pro harmonické soužití v nějakém novém pojetí, tak aby tam nacházela zároveň samotu a takový prostor pro usebrání a zároveň společenství se všemi těmi, které má ráda. Obecně od Nier píše trochu jinou literaturu, než jsme tady doposud měli možnost slyšet. Ona se sama otevřeně hlásí k takzvané, jako k odvrácené straně takzvané velké literatury nebo literárního kánonu a hrdě se hlásí k malé literatuře nebo okrajové literatuře, ve kterém se dívá takovým drobnohledem na to nejbližší prostředí svých postav, na to všechno, co mají rádi, na to, k čemu cítí silné pouto, ať už jsou to lidi, nebo příroda, nebo rodný kraj. Její knihy se vyznačují takovým hutným literárním stylem, kdy spousta takových slov až poetických bývá zatíženo hned několika významy, takže to určitě nejsou žádné rozvleklé epické příběhy, často i postrádají dějovou linii a jsou spíše zaměřeny tak jako introspektivně a vybízejí k úvahám. Tematicky se věnuje lásce, intimitě, erotice, přírodě, ekologii, historii a archeologii. Tak. Taurig búna kynnaþig, ég búna segja að þú skrifar skáldlegar sjálfsæðisögur og, ég talaði þetta jaðarbókmentir, að þú sért ekki með einar stórar episkar sögur í þínum bókum, að það sé meira svona, þú horfir innan og að það er fullt af orðum sem er merkingahlaðin og jafnvel fleiri merkingar í einu orði. Og þá er mikilvægt orð, heima, hvað þýðir að vera heima fyrir þig og bara þú getur kannski líka að teka þetta heima og heimur, skiluru. Ég ætla að teka þetta á tjeknisku. Okay. Pokud se bavíme o těch slovech, důležitých významových slovech, které dokonce mají několik významových vrstev, tak by mě zajímalo, co pro vás znamená slovo domov. Kde jste doma a co to je to slovo domov? Og hvað talið ég lengi, að það þú síður? Bara eins og þess. Já, ok. Þá er langa mér náttúrulega að byrja að segja hvað ég rána að vera. Má ekki byrja að segja það? Jú. Hvað ég rána að vera hérna í Brno? Þú þarfst ekki að vera alveg sem like Mike. Ekki rockstar. Já bych na úvod ráda řekla, že jsem Brně moc ráda. A mér datt aðeins í hug hvort að við ættum að... Já, ég veit ekki hvort við ættum að flytja til Brno, talaðu um heim. Já, mér datt að svona hug í dag, Dneska jsem strávila celý den v Brně a tak mě napadlo, jestli bych náhodou nemohla mít domov v Brně. En það betra ofta að vera þrjá daga svona í, á stöðum áður maður ákveður. Ale většinou pomáhá někde strávit aspoň 3 dny, než se člověk rozhodne, že se tam přestěhuje. En raunverulega þá fjallaði sko þessi bók, Jarnæði, hún fjallaði svolítið einmitt þetta að finna sér heima að því ég hafði verið svolítið lengi, kannski mörg ár svona ópraktísk og sökt mér svo mikið ofan í bara, ég ætlaði bara að læra sko heimsbyggi í eitt ár og byrja svo að skrifa að því ég ætlaði að vera rithöfundur en svo fannst mér svo var þetta svo mikil ráðgáta og svo spennandi þar sem ég var að stúdera í pólitískri heimsbyggi að ég hérna hvernig þetta búið allir opinberan vettvang og hvernig skjálasöfn skiptir máli opinberan vettvangi að ég hélt áfram í mörg ár. Þá fattaði ég vil að tapa svolítið tenginguna við það bara eiga sko í alvöru fysiskt heimili sko. Þannig að það fór að vera svolítið, það var svona útgangspunkturinn hjá mér. Ég skal taka það. Já. Ég get alveg bara upp á aðteklina.
Tak, já když jsem se, já se tomu trochu věnuju, tomu pojmu domov tady v té knize, Láska v troskách, protože já jsem musela ten domov znovu hledat a znovu nalézat. Já jsem se předtím zachovala tak jako neprakticky, protože, jak už tady bylo řečeno, jsem studovala filozofii a já jsem původně chtěla studovat jenom jeden rok, abych se tak jako zorientovala a pak jsem se chtěla věnovat psaní, chtěla jsem se stát spisovatelkou. Ale studium filozofie mě do sebe vtáhlo, já jsem se do něj úplně ponořila. Věnovala jsem se politické filozofii a tomu, co to znamená veřejný prostor a jakou úlohu hrají archivy ve veřejném prostoru, že jsem úplně ztratila pojem o čase a vlastně jsem si pak uvědomila, že jsem taky ztratila fyzické pouto se svým domovem. Það var mjög svona mikið leiðarstef fyrir heimili og fjölskyld, sósíal og lífleg og þar sem allt mætti vera, allir mættu vera eins og þeir eru og allir mættu leifa sinna rödd að heyrast og svo, og hérna, en svo bara fengið líka þetta, já, raunverulega þessi nánd, ég var að hugsa með þetta nánd í fjölskyldunni, sko, sem mjög eftirsóknarverð, en líka þetta næði, raunverulega persónulega næði sem maður þarf til að skrifa til dæmis og bara til þess að vera til. Já, þannig að heimili hjá mér er staður, mér langar að hafa heimili þannig. Sko. Já. A vlastně takovým motivem, který prochází několika mými knihami, je to, že jak vlastně hledání toho domova, já jsem se zamýšlela nad tím, jak bych mohla vytvořit si nový domov po těch studiích, jak bych mohla založit rodinu, jak bych mohla ten domov koncipovat tak, aby to bylo místo, kde které je velice živé a velice sociální, kde jsou všichni vítáni, kde všichni mají svůj hlas a můžou být tak těmi, kdo jsou, ale zároveň, aby tam panovala i ta rodinná intimita a nějaký tichý prostor na to usebrání. And I was a little bit disappointed. I thought I could resolve. Sorry. Sem er svona framhald af þessum tveimur og hún, ég ennþá svolítið að díla við þetta, svona hvað það að tilheyra að ég bjó út á landi og það kom upp mjög stórar spurningar hjá mér og þá nota ég svona sígunna konu sem, eða svona, það má kannski ekki segja það orðan, þú veist, já, svona róma konu sem hérna, sem speil, að því maður vill náttúrulega, maður vill vera sko, með stabilitetið, sko, en svo þetta, ákveðið svona flökku, en ég kannski ekki búin að svara spurningur, en ekki, A tak jsem teda se rozhodla, že budu tuhle otázku řešit psaním, že budu psaním hledat domov a napsala jsem tuhle knihu, napsala jsem ještě jednu knihu, ze které si dneska budeme číst, ta se jmenuje Modrá krev a v současné době tu stejnou otázku řeším ve své další knize, což je román, těsně před vydáním a já se tam věnuju tomu, že jsem předtím dlouho žila na islandském venkově a stále jsem ještě nevyřešila tu otázku, kam vlastně patřím, kde, ke kterému místu cítím nejsilnější pouto a využívám k odpovědi na tu otázku fiktivní postavu, jestli to můžu říct cikánky nebo romské ženy a myslím se nad tím přístupem k životu být svázan s nějakým konkrétním místem a nebo naopak různě kočovat mezi různými místy. En þegar við tölum Sveit og þar sem þú eitir einhver tíma, þú bjóst undir Eyjafjallajökli, það ekki? Getur þú aðeins sagt okkur frá þeirri Sveit? Vy máte, když mluvíte o tom kraji, kde jste strávila nějakou dobu, já vím, že je to kraj, který se nachází na jižním pobřeží Islandu pod ledovcem Eyjafjallajökull, což je ten, co vybuchnul a zastavil veškerou leteckou dopravu v Evropě. Můžete nám něco říct o tom kraji, prosím? Það er mjög falleg sveit og jökullin, ég bjó alveg undir jöklinum beinlínis, það voru tvö eldgos í honum
þegar ég var að flytja þangað og hvað ég að fara út í svona ef ég segja þér frá líka bara ég get bara bundið frá sveita, frá sveita næstu spurningu ten kraj je moc krásný, já jsem bydlela přímo, žila jsem přímo před tím, pod tím ledovcem a zažila jsem tam přímo dva sopečné výbuchy, protože je to aktivní, pod tím ledovcem je aktivní sopka. Tak. A já bych ráda navázala další otázkou. Je tam jochkla, je to tak jochkla, že na našem element téma o merkingu jochkla i íslenskri sögu, og þetta að jökla voru áður fyrir bara tákn eilíðar og eitthvað svona fallegt í náttúrunni en núna eru þau að bráðna og þau eru í raun og veru í lifandi mynd að minna okkur á það að jörðin er að brenna undir fótum okkar. Já bych se chtěla zeptat na ten, na ty ledovce obecně, na Islandu je těch ledovců samozřejmě víc a ledovec je takové v neposlední řadě v umění výrazný motiv islandského umění. Vždycky to bývaly symboly věčnosti. Takové jako pevné body v krajině, které by byly jako jistotou pro obyvatele kolem nich. Ale poslední dobou se význam a obsah tohohle symbolu úplně mění, protože ledovce najednou tají úplně brutální rychlostí a vlastně nás živě nebo vizuálně upomínají o tom, že nám země hoří pod nohama. Já ég sko flutti í sveitina því ég var að reyna að eignast barn og ætlaði að reyna að koma mér burtu frá öllu stressi en svo einmitt þegar ég var þarna í sveitinni undir jöklunum og maður bara beinlínu sá hann bráðuna hverju meinist að degi eða ekki kannski hverju degi en hverju mánuði sá maður muninn. Þú sást muninn? Já, þannig að þá var ég nú að segja að það var ég dóldi stressu þar líka og þá sá ég að það var ég eiginlega takti við þessa sko náttúru af því ég var að flýta mér að reyna eignast barn áður en að sem sagt það er náttúran myndi ekki leyfa mér það lengur eða sem sagt já tíminn var á þrotum og hérna þannig að ég var dóldi í svona myndaði þannig svona tengsl við jökulinn og svo líka alltaf sagt á íslensku alltaf sagt sko eins og jöklar séu óléttir þegar þeir sko eru að fara að gjósa sko þá var það að því maður myndi halda að væri sko karllegt svona eins og sko fullnæðing en það er meira sko eða það er líka alveg í myndmálinu þetta að þeir séu komin á steypirinn sko hérna flott. Já jsem se do toho kraje pod ledovcem přestěhovala, protože jsem tenkrát toužila po dítěti, chtěla jsem otěhotnět a chtěla jsem se přestěhovat někam, kde bych se dostatečně uklidnila, soustředila se na novou rodinu, chtěla jsem pryč od stresu. Jenže pak jsem viděla, ono skutečně bylo fyzicky vidět, jak ten ledovec taje. Ne každý den, ale měsíc od měsíce byl prostě rozdíl. Takže ten ledovec se najednou stal takovými vizuálními hodinami, které mě upomínaly na to, že mám už málo času, příroda má málo času a já mám na to otěhotnění už málo času. Takže já jsem si tam vytvořila takovýhle jako osobní vztah k tomu ledovci. A jenom bych chtěla taky podotknout, že ledovce a sopky pod nimi možná vypadají jako symbol, který je čistě jako mužský, nebo člověk by si mohl myslet, že je to prostě spojeno s mužskou symbolikou a mužskými vizuálními symboly. Ale my říkáme, že když sopka pod ledovcem má vybuchnout, že je ten ledovec těhotný a je tam úplně stejně tahle ta ženská symbolika. En þetta með rómantík og jökla, aðeins meira það. Í íslensku bókmentum var jú rómantík svona áberandi tímabil með einmitt svona náttúrutáknum eins og jöklum og fjöllum og Matthías Jochumsson og Vissvarslands og allt þetta. En þú í þínum bókum, þú tekur aðeins öðruvísi vingil að rómantík og sveitina, er það ekki? Eða leita að það? Sko bæði ég skal vera að túlka þetta. Já. Ještě zajímají ty
ty přírodní symboly a vůbec jako ten jazyk romantiky, protože romantismus a romantické období bylo takové jako výrazné období v islandské literatuře, které pracovalo hodně s tou krajinou, s obrazy hor, obrazy právě ledovců. Ale já vím, že Oddný Eir v těch knížkách přistupuje k té venkovské romantice, romantice krajiny trochu jinak, tak se na to ptám, jestli ta romantika v jejím pojetí má nějaký jiný obsah. Já, ég held að sko romantík eins og hérna ég veit ekki eins og sósíalismi og frelsi og alls konar hérna orðið einhverju klisju sem að maður getur ekki lengur tengt sig við. En ég alltaf frekar auðvelt með að tengja mig samt við sko romantíkina í hérna svona í þessum gömlu íslensku eins og náttúrufræðingum eins og Jónas sem fórum og raunverulega bara rannsaka náttúruna. Þannig að þetta er raunverulega svo tengt þessari rannsókn, ekki bara einhver blind upphafning, heldur, og alltaf þessi meðvitund tengsl okkar við náttúruna hefur alltaf verið svo sterk. Þannig að mér fannst mjög gott að fara, leita aftur í það og mér fannst líka þurfa svolítið að tala fyrir það, maður þyrfti ekki endilega verið einhver svona vondur þjóðerni sinni þótt að maður sem sagt þætti vænt og tengdi sig við sem sagt, sína áttaga eða sína náttúru sko. Þannig að ég fór aftur í að því að mér fannst mjög mikilvægt persónulega fannst mjög mikilvægt að fara aftur í bara að tengja mig við kraft náttúrunar í þessari tilraun minni og bara yfir höfuð en líka fyrir okkur sem samfélag. Je to tak, protože romantika, romantismus je slovo, které jehož význam se prakticky úplně vyprázdnil, stalo se z toho prázdné kliše. A pro mě ale přesto ten pojem zůstává důležitý. Zůstává pro mě důležité to sepětí s krásnou islandskou přírodou a i s takovým jako trošku vědeckým pohledem na přírodu, který měli už ti staří islandští romantici v 19. století. Jsem tedy proti nějakému vyzdvihování přírody, slepému, prostě prázdnému vyzdvihování přírody, ale přesto si myslím, že nalézt znovu silný vztah k naší přírodě a k tomu místu, odkud pocházíme, kde jsme doma, je velice důležité, aniž by nás to vedlo do slepých uliček nějakého negativního nacionalismu. Já, ég var tóltið hissa þegar að sko, ég var síðan að berjast þarna í náttúruvernd raunverulega móti því að einhverju svona alþjóðlegir svona korporasjón eða stórfyrirtæki bara keyptu upp land og hérna með enga náttúruvernd í hyggju sko og að þá fekk ég alveg nokkrum sínum ásakanum það að bara aðhyllast sko nasisma, mér ég segja. Þannig að mér fannst það svona auðvitað á Íslandi, þá eru öll svona hugtökuð svona nasisma, það allt svolítið tekið úr samingi, sko, út af fjarlæðinni, en þannig að þá fatt að það er svolítið, svona, komin einhverju svolítið mikil skekkja þetta í romantíkinu og allt það, já. Takové pojmy jako romantika a nacionalismus a vlastenectví jsou trošku ošemetné na Islandu, protože tím tou velkou geografickou vzdáleností my jim přisuzujeme trochu jiný obsah než třeba Evropané. A mě například překvapilo, protože já jsem byla hodně aktivní v ochraně přírody a spolu s dalšími lidmi jsme bojovali proti velkým korporacím, které se snažily koupit islandské pozemky, což se jako reálně děje, že prostě různé korporace nebo i jako bohatí jedinci ze světa se snaží koupit kousky Islandu. My jsme bojovali proti tomu a s údivem jsme zjistili, že nás přitom obvinují z nacismu. Takže jsem si uvědomila, že je velice důležité se jako věnovat definicím těm pojmům, protože můžou být nebezpečné. Tak a já myslím, že teď si rádi poslechneme čtení. Bude to teda čtení tady z té knížky, která bohužel není v češtině, jmenuje se Modrá krev. Je to o té cestě k mateřství a o cestě k dítěti. A je to úplně čerstvý překlad Martiny Kašparové, ten úryvek.
Kirsvel. Ég ætla að þið varpa hérna. Núna ég. Ertu búin að segja titilinn eða? Ég leita kátu sæði. Ég reyndi, ég ímynda mér að á dánarbeðinum þegar eftirsjáin hrjáir geð, þá sé fróun í að rifja upp að maður hafi reynt allt. En reynt hvað? Að eignast barn. En af hverju eignast barn? Ég veit það ekki. Fimm bara þrá í brjósti. Ég reyndi kannski ekki allt, kannski of lítið, kannski of mikið. Ég reyndi að umbreyta sjálfur mér og opna punga, Reyndi að bjarga indjánum frá útrýmingu og fá gefin sæði hjá ókunnum manni út á götu, líklega narsista. Reyndi að verða heiðaleg lesbía og daðraði líka við kynskipting, reyndi að ljúga, missa vonina og gæða framhjáhaldið nýrri merkingu. Ég lét reyna á þanþol ástarinnar. Mér finnst ég ekki að vera reynt til einskis ef ég næ að segja sögu af tilrauninni. Vona að það gefi öllum mishefnuðu tilraununum merkingu. Beauvoir brjála tungl. Það eglóðstíminn, tunglið nýtt og brjálað, ég sit á milli eldfjalls og sjávar og bíð eftir karlmenninu mínu. Þegar hann kemur heim, gerum við tilraun. Kemur hann of seint og ef hann kemur á réttum tíma, þá skjaldkirtillinn minn nógu vel stilltur. Annars ég að sætta mig við barnleysið. Dreymdi að Simone de Beauvoir kom til mín og sagðist vera sátt, þrátt fyrir allt, og hún sýndi mér stolt allar bækurnar sínar. Ég vil vera sátt, en vil samt vera vakandi fyrir möguleikanum. Vakandi, en ekki í biðstöðu. Arfgengur ótti. Eins og ég hef alltaf óskað mér þess að eignast börn og vorkend konum sem eru barnlausar, þá ég líka hrædd við móðurhlutverkið. Kannski ætla ég mér að verða móðir án þess að lenda í móðurhlutverkinu. Ég vil ekki sitja heima í mjólkur þoku, bíða eftir manninu mínum, finna vonbriðin og reiðina yfir fjarveru hans og yfir ósanngirni feðraveldisins, streyma ofan í hverfi lítils barns. Mér langar til að búa mér og mínu barni nýtt félagsform, hugform, brjóta upp stöðlununa í menningunni, sársaukan í fjölskylduforminu. Af hverju óttast ég að lenda í slíkri biðstöðu og depurð? Vegna þess að amma beið eftir afa, beið og beið með mjólki brjóstum, Hann hafði skroppið í siglingu, var komin heim en samt ekki. Kom annar maður til baka, elskandi aðra konu. Ég kannski að ruglast á minni eigin sorg og sorg ömmu? Eða á sorg mömmu? Pappi hikaði við að snerta mig nýfæta því hann var fullur af skömm. Sorgin þá arfgeng? En mömmu tókst þó að vera bæði skapandi þá ekki geta það? Það erki ótti konunnar? Grefur hann sig í undirvitund minni. Eiga tilfinningar mínar sér rætur sem tegja sig lengst aftur í fortíðina þar sem konan átti að vera jafn föst við heimilið og nagli í vegg. Kvót í Lúther. Yður umhyggjunar. Ég vildi vera lesbía og reynda að vera lesbía til að losna undan fyrirsjáinleikanum, til að frelsa móðurástina undan sársaukanum, sorginni og óréttlætinu. Ég gerði nokkra tilraunir Rifjaði upp handtök frá því ég var lítil í sauðburðinum í sveitinni, þá var ég ljósmóðir kinda sem áttu bátt með að fæða. Smokraði smávaxinni hendinni innum opið, sótti loðið höfuð, náði taki á hníplum og togaði út, ferði svo lampið að snoppu móðirinnar, snoppu og tungu, svo hún gæti karaða. Sleikt af því allt gula karið sem hefur einstaka lykt, þykka, sæta innan úr yðrum umhyggjunar. Eitt kvöldi lá ég í fangi konunnar sem ég elskaði og við ræddum barneignir. Ég sagðist skilyrðislaust vilja eignast barn eða börn, það var raunar ekki spurningu vilja, mér fyndist að ætti fyrir mér að liggja, ég hefði alltaf vitað það. Og hvernig ætlar að fara því, spurði hún? Það bara kemur, sagði ég. En hvernig, ef þú verður áfram með mér? Nú ég bara fer og sef hjá einhverjum góðum manni í skjóli nætur, kemst svo til þín að modni kas ólétt. Við eignumst síðan barnið og ölum það upp í tvöfaldri móðurást. Samkvæmt rannsóknum það víst ástríkasta uppeldisformið. Þetta hljómaði svo léttilega, svo skamlust og á þeirri stundu trúði ég því að svona myndi einmitt verða.
Má ekki heldur liggja bara brjóstiðinu, spurði hún í gríni og ég leiði það en bað hann að hætta að röfla á barnamáli, það var einum of. Við sildum til eyjarinnar þar sem lesbíska skáldkona lifði svo sem skrifaði sjöstirnið. Við töldum okkur fá landfræðilega viðurkenningu á löngunum okkar og þarna var yndislegt að vera. En ég var ekki viss að sleppa svo auðveldlega undan lögmálum fjölskyldunar og feðraveldisins eða að komast í burtu frá löngum minni til að verða móðir. Og við sjónarönd sá ég í hillingum hinn hlýja, trausta föður. Ég gat ekki verið lesbía, líka minn eða sálin náði ekki yfirvinna takmörk sín og upphófst þá markvist leit það manni til að eignast með börn. Þeir sem komu til greina virtust hins vegar ekki nógu vel stilltir. Karlmennska þeir ekki nógu opin eða hvað skildi segja. Mér sýndist sem enn remdust við að stjórna sjálfum sér og öðrum í lamandi óttaðum að missa stjórnina og hinn sögulegu völd. Ég sá fyrir mér að þessi rembingur myndi smám saman þrýsta mér ofan í eld, gamalt far, ósangirni, ósáttar og að barnum mitt myndi kremjast þar líka. Alvöru kallmenn eru svo öryggir með kallmennsku sína að þeir geta leift sér að leika sér að henni, geta óta laust leift sér að vera kvenlegir, ljúfir, blíðir, en hvaðan kemur þeim það öryggi? Úr jörðu eða af himni? Eru menn fættir töffarar? Manni virðist sem þeir leifi lífinu að streyma sig, upplifi sig sem farveg þess og þá opnist þið auðmjúka í þeim, virðingin fyrir risastóru heldinni sem þeir eru hluti af. Heldinni sem gerir þá pínu litla, en leið mikla. Þeir mæta af hugrekki og auðmjúktinu smæsta í heimi og því stærsta og læra stilla sig að hvort hennu grófa og hennu mjög svo fengir það. Þeir þurfa að vera hvortveki senn, jarðbundnir og ójarðbundnir, með öklana út aðtaða í mold, hóvarnir á satírónu spark upp svörðin, svo graðir eru þeir í lífið en höfuð þeir viturt, tengt ringrás náttúrunnar, tunglsins, líka réttlæti himnana. Þessi grundtenging er allt annars konar eða þeirra sem hafa bundið skott sín við kerfin og snúast á eilifu hjóli valdsins, halda sig vera sjálfstæða og töff, konur og kallar, þrælar valdakerfisins og fáránlega snoppaðs stigveldis þess. Tímalausir töffarar er hins vegar ekki háðir mömmukossinum, verðlaunum föðurins, orðinu í barmin. En það má samt alveg segja þeim að þeir séu svalir, að þeir séu svalastir, þeir þóra alveg að heyra það. Þeir hafa elementin á valdi sínu, ekki bara jörðina, ekki bara loftið, ekki bara eldin, ekki bara vatnið. Þeir hafa öll elementin á valdi sínu, Og þeir eru á valdi þeirra. Hafa þau á valdi sínu og eru á valdi þeirra. Hafa þau á valdi sínu og eru á valdi þeirra. Ef kallmennskan er æðst í hugrakkri opnun og æðruleysi, þá er kvenleikinn mestur í skilyrðislausri ást móðurinnar. Geta elskandi mæður þá ekki verið töffarar? Jú, það geta þær. Kvenleikinn leifir það. Því kallmennskan er hluti af kvenleikanum eins og kvenleikin er hluti af kallmennskun og þroskast í umhyggjunni. Ekki engungu kallmenn mættu nú þroska kvenleika sín í umhyggju, mörg konan mætti gera það líka. Ég var yfir mér hrifin af manni sem var á leiði kynskipti aðgerð og samræðan við hann á heitum sumardegi úti og fljótandi bryggju í algjöri samkennd og skilningi myndi mig á þá staðirind. Að ég vildi að faðir barnana minna væri eins meðvitaður og hann samspil karlmennsku og kvenleika og gæti allt eins fyrir móðir barnana sumardaga áðans að það augraði stolti hans. Ég fann samt að ég vildi ekki endilega og þar með að barnsfaðir minn væri kynskiptingur, að faðir barna minna væri kona. Ég vildi bara óska þess að faðirinn gæti verið vakandi fyrir innbyggðu, óréttlæti, lífsokkar, og tilbúin að bjóða því byrgin af kallmennsku og kvenlegri umhyggjusemi. Sassa. Já. En svo upphefst náttúrulega, þetta er svo abstrakt, og náttúrulega er þetta svolítið meiri saga sem kemur setna. Já. Tohle je takový jako abstraktní úvod a pak začíná ten samotný příběh. Mér langar að spyrja meira þetta móður hlutverki. Þú veist,
það er að breytast mikið á Íslandi, það 21. öldin, eins og þú talar hérna það að lenda í móður hlutverkinu og svo getur bara tekið hlutverki og bara gefið því það innihald sem þú vilt. Og bara það að vera foreldri er að breytast rosalega mikið á Íslandi, bara fæðingartíðni hrapa rosalega mikið. Getur þú sagt svolítið þetta, þú veist, eignast bara? Nei, ég get bara sagt að, já, fyrir ekki. Já, se jenom bych ráda zeptala ještě trošku na to mateřství a na tu mateřskou roli, jaké to je prostě s mateřstvím na Islandu a vůbec rodičovstvím v 21. století. Já vím, že třeba jenom za posledních 25 let porodnost klesla o celé jedno číslo, takže teď je ještě na konci 20. století byla někdy 2,7 a teď je to stejně nízká porodnost jako ve zbytku západní Evropy. Čili máme čím dál tím méně dětí, Islanďanky mají čím dál tím méně dětí a evidentně prostě chtějí redefinovat tu mateřskou roli. Jak se na to díváte vy? Sko, ég get eiginlega ekki alveg tala kannski alveg móðurhlutverki svona alveg abstrakt eða þannig. Já. En ég get svona verið að segja að þegar ég les þetta, svolítið látt sér ég las þetta, að það sem ég óttast þarna, að vera einmitt þarna ein heima, vera orðin þessi húsmóður í sveit, sem býð með matinn og er hann pyrra, hann er á setni í matinn, að það var bara akkúrat það sem kom fyrir mig svo. Nú. Alveg merkilegt, já. Þegar þú gerist móður. Já. Já nejsem schopná o tom mateřství mluvit nějak jako obecně nebo ze sociologického úhlu pohledu, ale můžu říct jenom svoji zkušenost, že jak tady vyprávím v tom textu, já jsem se hrozně bála, že spadnu do té klasické role, že budu matka, která bude doma čekat se stydnoucí večeří a budu čekat, až chlap dorazí domů a on pořád jde pozdě a prostě, že to bude to tradiční rozdělení a to je přesně to, co se mi tam pod tím ledovcem stalo. Přesně takhle jsem dopadla. Jo, en ég skil það auðvitað þar sem var sagt þarna í upprunanum að ég elskaði þarna sjaktir í dag, Mila Kundera og smávindla og það, þá var sem sagt skrifað því ég var 27 ára sko, en enga síður þá þessi sem sagt svo kallega afbygging derrita þar að segja, finnst mér ennþá flott þar að segja allt sem er, sem sagt allt sem manni finnst mikilvægt að maður verður alltaf einhvern veginn að það er alltaf umvafið líka einhverju öðru hryggalegu sko. Þannig að ég fann með ég að fara í sveitina, með ég að fara í raunverulega svona svolítið traditional, svona hefðbundna kyn hlutverk einhverju leiti, þá nálgaðist ég samt einhvers konar já, þá var það raunverulega einhver mjög mikið svona erki kallmenni sem gat á endanum varð mér til bjargar, kom mér til bjargar og þá var það kannski ekkit skrítið að ég þyrfti líka að taka að í erki kallmennskunni væri kannski, já, það var líka erfitt sko, já, þannig að ég bara Ekkert mál. Já jenom já jsem o těchhle tradičních rolích, ženských a mužských rolích hodně přemýšlela v době těch svých studií ve Francii. Tady jsme zmínili Jacquesa Derridu, že jsem ho měla ráda tenkrát a ten zkoumal dekonstrukci a dekonstruoval všechny tyhle tradiční kategorie. A já jsem si moc uvědomovala, že všechny tradiční kategorie mají svou odvrácenou a nehezkou stránku. Ale pak se mi stalo přesně to samé, že já jsem se prostě odstěhovala na venkov a přestože jsem se chtěla vyhnout té tradiční škatulce ženy v domácnosti, která má toho muže mača, na kterého každý den čeká, tak přesně to se mi stalo, takový život jsem tenkrát vedla. Alíka, Já, það vera sko rithöfundur, þú veist, sko, það er auðvitað ekki, þótti ég reyndi að vera mjög svona hefðbundin, sveita kona, þá tókst mér það samt ekki, sko, af því ef maður er rithöfundur þá er maður alltaf einhvern veginn, þá á maður ekki alveg heima neins það er líka, sko. Þannig þú fluttir frá sveitin.
Já hlavně flutu prosit. Nicméně pak mě později mě jako dostalo moje odhodlání být dál spisovatelkou, protože i když jsem se na jistou dobu rozhodla, že tady zkusím tu tradiční roli na venkově pod ledovcem, tak časem jsem zjistila, že to nejde, že to nejsem já a zase jsem se odstěhovala. Entomendr Katle, ta feminiškar bouk, mentr šeji a tušert feministi i fešert bouk. Ég er auðvitað bæði sko, þessi bók, hún er bara pínu lítil og hún er bara frekar sæt og krútleg, en hún vakti upp, bæði fekki mjög góður viðtökur frá fólki sem hafði verið í, sem ég kallaði undir heimum ófrjósveiminar. Já. Svona, sem að lifa í þessum, þessari þögn og raunverulega fattaði maður að það var svo mikil þögn sem lukti raunverulega ófrjósveimi, sérstaklega varandi kallmenn sko og bara þennan vanda. Þannig að brjótast, að raunverulega brjótast út í þeirri þögn var mjög radikalt og þakklátt. En það var líka, en ég fekk líka mjög mikla gagnrýni, skilið, fyrir að vera ófeminísk eða vera alls ekki ófeminísk og nota vitlaust orð fyrir kynskiptingu og vera eldgamaldags og vera allt og þú veist þannig að þetta er svona, þetta er einhvern veginn erfitt subject, sko. Já jsem se ptala, jestli by od ní Air tu knihu označila jako, jestli by ji zařadila do feministické literatury. A ona říká, že v té knize vlastně vypráví o své cestě k dítěti, za dítětem a o boji s neplodností. A když ta knížka vyšla, tak vzbudila dost jako bouřlivé reakce, nebo hodně lidí se na ní obracelo, vyjadřovalo vděk, že otevřela tohle nelehké téma, především muži, protože mluví také o mužské neplodnosti, ale zároveň se ozvaly i feministky a kritizovali ji za to, že je příliš feministická nebo není dost feministická, takže s tím feminismem jako takový je problém a každý se na to asi dívá ze svého úhlu pohledu. OK. Solangar mig að spyrja eitthvað annað, þú varst í pólitík, var það ekki? Var það í sambandi við náttúruvend, er þetta tvent ólíkt? Já jenom, teda ještě bych ráda otevřela další téma, já vím, že Odný Air byla činná v politice, jako ostatně už velká řada těch spisovatelů, kteří tady v Brně vystupovali. Tak se ptám, jestli ta politická kariéra byla spojená s tou snahou o ochranu přírody, protože řada islandských spisovatelů jsou levicoví aktivisté a ta ekologie je hlavní téma. A tady líka to má, bara aktivismen je líka flokspolku, já. Já, jú, ég var bara í, sko, ég var náttúrulega bara mjög politisk að berjast fyrir náttúruvernd, raunverulega. En það kom ekki, ég hefði ekki verið kannski svona alveg aktiv nema því að Björk baði mig að hjálpa sér og við urðum þá svona mjög raunverulega aktívar og í miklum tengslum við svona marga og hérna. Þannig að það varð í tvígang svolítið vel mikið í gang, hvað heitir þessi, já það varð svona svolítið pólitískt en ekki flokkspólitískt sko. Þannig að raunverulega bara svona eins og þrýstihópur eða svolítið. Nebyla to stranická politika, v čem jsem byla aktivní, byl to takový jako ekologický aktivismus a prostě ochrana přírody a ani bych se do toho pořádně nepustila, kdyby mě nepožádala o to zpěvačka Björk, ta mě prostě vlastně nakopla a já jsem začala být aktivní. Gitru a ten šlíš taková verkefni, ta várkanský nemt, jako daj mi. Jo, já jsem měla se jemi, asi je Björk, sko, hún er náttúrulega frægu þá, opnuðust ýmsar leiðir sem kannski svona fólki sem er búin að vera að berjast í náttúruvernd, það er svo þreytandi starf, þú veist, það er að berjast einhvern veginn gegn kerfinu, sko. Þannig að hún gat kannski gert það svona, þú veist, með meiri leik, eins og þegar við skipulegum 3 daga söng karaoke marathon, þú veist, til að safna undirskriftum og eitthvað svoleiðis. En það sem kannski var, tilraunin þá, þetta var 2008, tilraunin var þá var að blanda saman nýjum hugmyndum við nýsköpun og nýjustu upp þarna, uppfinningum í vísindum og tengja þeir líka við svona sprota fyrirtæki, sko, þú veist, smá fyrirtæki, ekki stór fyrirtæki, heldur
þú veist, smá iðnaðan eins og bara í Ítalíu svona einhvern. Að búa til nýtt svoleiðis viðskipti, ekki að vera bara í náttúruvernd að móti öllum business eða öllum iðnaði. En já, ok, því það er það. Já, no. Ta spolupráce s Björk tenkrát hodně pomohla, protože Björk je samozřejmě hodně slavná, takže otevírá jí jméno, prostě otevírá dveře, což bylo fajn, protože aktivismus jako takový a boj za ochranu přírody je velice únavný. Takže jsem byla ráda, že někdo takhle pomáhá. Například jsme s Björk zorganizovali třídenní karaoke maraton, kdy jsme sbírali podpisy za určitý ekologický projekt. Bylo to v roce 2008 a my jsme se snažili prosadit zapojení různých start-upů a inovativních projektů a vědeckých projektů v takovém jako malém měřítku, které by se staly protiváhou těm velkým korporacím, které tlačily na využívání přírody k průmyslovým účelům. Og ég var svolítið naiv, ég held sko að ég var að tala við einhverja fjárfesta og skipulíkja fund með fólki út af landi á vestfjörðum þar sem er mjög erfitt bæði vegakerfið en líka hérna netið og svoleiðis og ég var að spyrja viljið þið ekki fjárfesta í tengslaneti, viljið ekki fjárfesta í þessu samfélag, það sem okkur vantar í dag er samfélag. Er það ekki nýja fjárfestingar leiðin? Þannig að ég hélt einhvern veginn að það væri sko framtíðin en svo komið ljós að það var ekki sko. Þannig að þess vegna fór ég í hérna, þess vegna bara setti ég nafn mitt á lista hjá sósíalistaflokkurinn sem var nýr flokkur bara til þess að líka ítreka, þú veist, sósíalismin er ennþá einhver hugsjón þótt að hans sé alls ekki kommunismin og það þurfa að gera rosa greinamun á ýmsu og að öll svona sósíalísk hugsjón hún þarf að vera með mikill náttúruvernd í þannig að ég fór bara þannig ekki inn aktíf inn í pólitík en svona setti aðeins fór aðeins inn í já endurnýja svona eins og okkur orðræða þannig já. Já jsem tenkrát byla velmi naivní, mluvila jsem s nějakými investory, respektive aspoň jsem věřila, že jsou to investoři a snažila jsem se je přesvědčit, aby investovali do cest a silnic a nějaké infrastruktury v západních fjordech, což je taková jako nejizolovanější část Islandu, kde bydlí poměrně málo lidí na jako v takových izolovaných fjordech a ty je potřeba propojit. A já jsem věřila, že to je ta budoucnost, za kterou musíme bojovat, že musíme udržovat tahle malá společenství, že potřebujeme společenství. Ale z tohohle projektu nic nebylo, tak jsem tenkrát, to byl ten jediný moment, kdy jsem se jako přiklonila ke stranické politice a podepsala jsem vstup do socialistické strany, aniž bych se tím nějak hlásila ke komunismu, ale byla jsem přesvědčená, že ta levicová politika tím pádem může být tou cestou. OK. Stort svět. Jo, já myslím, že jsme tady otevřeli spoustu otázek a možná, než abych to já tady tlačila nějakým směrem, tak bych dala prostor vám, jestli se nechcete zeptat. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat na bezdomovectví, jestli existuje na Islandu. Ano. A hodně lidí ve střední Evropě jakoby tady probublávala obava z toho, jaký bude podzim a jaká bude zima, když tady možná nebude ve městech žádný zemní plyn a nebude snadné v panelových domech topit. Podotýkám. Já myslím, že bezdomovectví je dobrá otázka. Jenom ještě bych upozornil, že tady před časem město Brno žádné Wirtschaftendas, protože tady za jednu noc umrzli dva bezdomovci, Praze se pomáhá. Takže, já myslím, že se obrátíme na ten Island. Þar spurningum heimilislegt fólk á Íslandi, hvort það sé til heimilislegt fólk og séu til áhyggjur að fólki frýs núna í vetur vegna þess að það er skortur á gasi og svona. Hérna í Evrópu er sem sagt ótti heimilislegt fólk. Góð spurning, já. Sko, við notum ekki mikið gas, sko, af því við erum með endurnýjanlega orku, sem sagt við erum með nóg heitt vatni og svo við þess, þannig ef að við förum vel með það,
sem sagt, þá á það að vera mjög endurnýjanlegt og við erum ættum að vera sjálfstæði því leitinu, þannig að við höfum svo mikið, það ætti ekki nokkur maður að þurfa að vera heimilslaus á Íslandi, en því miður þá svo þróun byrjuð, þannig að við erum, já, maður farin samt af áhyggjur af heimilislausu fólki, já, í kuldanum. To je dobrá otázka. My na Islandu bezdomovce máme a teoreticky bychom o ně neměli mít takový strach, protože na Islandu nevyužíváme plyn, nebo nevyužíváme ho k vytápění a my využíváme geotermální zdroje energie a máme po městech rozvedenou prostě teplou vodu, kterou víceméně čerpáme, respektive to teplo čerpáme ze země. Ale ano, bezdomovce máme a měli bychom o ně mít starosti. Tak další otázka. Dobrý večer, děkuji za vaše čtení. Doma jsem tam, kde mám svoji knihovnu. Jak vypadá vaše knihovna? Jak se k ní vracíte, pokud není virtuální? Ke kterým věcem se vracíte stále, které na vás čekají a které tak máte pocit, že by u vás ani neměly být a jsou tam a vy víte, že k ním asi nikdy nedojdete? Einhver sagði að við erum heima þar sem við eigum bókaskáp eða bókahillur. Hvernig lítur þinn bókaskápur að þín bókahilla út ef hún ekki bara rafrænt? Og önnur spurning það að vera heima og eiga heima og það sem þú átt heima, hvort það séu einhverjar hlutir sem að þú þér finnst gott að koma tilbaka til sem heima og hvort það séu einhverjar hlutir heima hjá þér sem ættu ekki vera þar. Það mjög mikið að bókum hjá mér. Ég er alveg sammála sko. Það mitt heimili og fyrir mér það svona algjört skjól bara fyrir öllu, fyrir bara fasismanum og öllu. Það þessi bókaskápar mínir og þeir líka þegar ég loksins náði að eignast íbúð þá þegar ég raðaði loksins bókunum mínum upp sko alveg þá sá ég líka þar voru sko það hjálpaði mér þótt að maður lesi þeir ekki allar það hjálpaði mér svo bara að kortleggja heilan á mér og þetta bara þessi óbáslega góð tilfinning að vera þar inni en það sem ætti ekki vera kannski það er aðeins of margar bækur kannski þannig að og svolítið mikið kannski svona rusl þannig en svo geti ég farið út í margar hluti líka en ég það bara löng saga Já s vámi souhlasím s tou teorií o knihovně a domovu, že je tam spojitost. Já mám doma strašně moc knih. Ty knihy představují pro mě jakési útočiště před vším nepřátelským, před fašismem, před negativními tendencemi. Mám doma knihovny celé jako skříně plné knih. A když jsem konečně získala byt, svůj vlastní byt, tak jsem si ty knihy tam poskládala, vyskládala, a viděla jsem, že jich je strašně moc, ale zároveň, i když jsem je všechny nečetla, tak mi pomohly jako jakési mapování toho, co mám v hlavě. A byl to moc dobrý pocit. Byť musím přiznat, že jich mám prostě příliš a že některé z nich asi nejsou vůbec potřebné. Tak, další. Dobrý večer. Já bych měla jedno takové přání, protože se zabývám slovanskými, indoevropskými jazyky, jejich etymologií. Jestli byste mohla jméno své země vyslovit ve svém rodném jazyce a zda byste mi mohla říct, jak vy u vás vysvětlujete původ názvu své země, protože neexistuje jednoznačný výklad a pro mě je to jedna velká záhada. Děkuju. Hvort þú gætir, þessi kona að stúdera tungumál og slavnesk tungumál og evrópsk tungumál og hann langar að heyra þig segja nafnið Íslands, sem sagt landsins þíns og útskýra það hvernig nafnið Ísland var til og vegna þess að það henni ráðgáta hvað það þýri og hvernig það var til.
hvernig segja það, ekki bara fyrir að fremja? Já, bara segja Ísland. Bara Ísland. En sumir segja Ísland. En mér mjög svolítið illa við það, ég vil hafa það Ísland. Někdo to vyslovuje krátce, ale to se mi nelíbí, já chci tu první slabiku dlouhou. Ísland. Ísland, já. Og hvernig var það til? Það þýðir bara ís er jöklar. A znamená to skutečně ledová země, jsou to ty ledovce. Prostě na Islandu jsou ledovce a podle těch ledovců se jmenuje Island ledová země. A það halda margir að sem miskilíkur að Grænland hefði átt að heita Ísland og Ísland Grænland. A je tam trošku diskuze o tom, jestli to jméno není zavádějící a jestli se vlastně Island nemělo původně jmenovat Grónsko, které je celé pokryté ledovcem, a jestli Island se neměl jmenovat Grónsko, což znamená zelená země, ale jmenuje se to obráceně prostě. A já už se úplně nepamatuju tu historii, kdo vlastně Island pojmenoval Island. Ale můžu to zjistit a poslat vám to. Já bych vám chtěla poděkovat. Já tu historii mám nastudovanou, ale uzavřela jsem velkou sázku s někým ve své rodině a já se přikloním k vaší teorii, protože ve spoustě jazyků je to ledová země a vyhraju něco a podělíme se pak o tu cenu. Takže děkuju. Tak máme ještě nějaké otázky? Dobrý večer. Já budu mít osobní otázku, ale budu navazovat na to, že to vlastně otvíráte ve své tvorbě. My víme, že jste měla nějaké hledání té cesty k dítěti. Už víme, že jste pak i dítě měla nebo máte. Sedí tam, he? Aha, tak možná, jak vlastně se ten příběh odvíjel dál třeba z pohledu toho, jak se teď díváte na výchovu, nebo jo. Co se vlastně v vašem životě odehrávalo, když jste ten cíl naplnila. Ég ætla að vera með persónlega spurningu en það sem þú ert mjög persónleg í bókunum þínum vona ég, það sé í lagi. Þú skrifar þá leið og ferð að draumnum. Getur þú svolítið sagt hvernig þessari sögu lauk og hvernig það var til og ég sagði að hann situr þarna og hvernig lítur þú á uppeldi og hvernig er það einlega hjá ykkur? Já, í mjög stuttu máli þá sem sagt lauk sögunni mjög vel með svona hálfgerðu kraftaverki sem er hérna með mér og ein persónuleg saga þegar ég var hérna í Brúnó ég var 24 ára og þá nei, hún ópersónuleg en kraftaverk og uppeldi? Já, þetta bara besta hlutverk sem ég náttúrulega, þetta bara skemmtilegast og besta hlutverk sem ég nokkur sem komist í og mesta gæfa, guðsmildi og hérna, já, sem að No, úplně krátce řečeno, to dopadlo dobře, stal se tak trochu zázrak. Zázrak sedí tamhle, přijel jsem do Brna se mnou. Mateřská role je úplně ta nejlepší ze všech, co jsem kdy v životě měla a je to prostě požehnání. En það líka var, að ég var búin að reyna alls konar tækni, alls konar að vera svona og svona og ekki svona og svona og alls konar teóriur og tilraunir en svo var það nú, sko talandi um romantík, þá var það nú endan þessi neysti sko ástarinnar og hérna og lostin sem að kveikti lífið. Já jsem na té cestě v té snaze o dítě zkoušela všechno možné, všechny možné technologické postupy, různé babské rady, nejrůznější teorie, nejrůznější triky a metody. A nakonec to řešení přinesla ta romantika, přinesla to láska a jiskra lásky. A nerady na komarska manu. Jo, Ajvar. Dobrý večer. No. Poslouchám, Dítko. Dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat na ten styl autorský. Vlastně autorka používá autofikci a zajímalo by mě, jestli se inspirovala u nějakého jiného autora, jestli třeba si přečetla Knausgårdův Můj boj a řekla si, takhle bych mohla psát taky, nebo třeba líp. Knausgårda, myslíš? Jo.
langar að spyrja þennan rithöfunda stíl þinn. Það sem sagt svona sjálfsævissögulegur stíl, eða sjálfsstíl. Hvort þú hafir sótt innblástur einhver staðar eins og til dæmis hjá Karl Uwe Knausgård? Það var nú bara ekki fættur því ég byrjaði að skrifa. Það byrjaði að skrifa Knausgård sem sinni narodjóli sem þú tjóna psa. Gamla konan. innblástur, er það bara það sem þú fannst upp á sjálf eða? Já, það voru þessar svona, sem sagt, það mjög inspirandi, auðvitað Knausgård og allir mjög inspirandi, já. En sko, þegar ég byrjaði að gefa út svona bók 2004, þar langt síðan, já. Þá fannst mér bara vera svo áhuga, þá var það raunvæmlega út frá svona íslensku veruleika frá þessum, hérna, þessi bændur út á landi, það voru svo margir svona gamlir bændur og bóndakonur og konur líka í borgunum sem skrifuðu dagbækur. Og þessi bréf öll og þessi miklu svona og dagbókar skýrslur og svoleiðis sem að kallast svona minniháttar bókmyndir en eru hérna og svo náttúrulega bara eins og dagbækur Kafka líka og svona dagbókar og bréfa formin fannst mér alltaf vera þar fannst mér vera svona mesti neistin sem sagt fyrir mig þannig að mér langaði bara alltaf að gera og að því það var líka einhvern svolítið kvenlegt og alls því, þannig að láta alla og gera autobiografíu á sínum tíma var þetta bara ridikjúla því það var bara frægt fólk, þannig að fyrir mér var þetta líka political statement, bara mitt líf ekkert merkilegt en mér finnst alla raddir og öll líf vera merkileg í sjálfum sér. Knausgård a podobné autobiografie jsou samozřejmě velmi inspirativní, ale já jsem ten nápad dostala jinde. Já jsem první takovou knihu vydala v roce 2004 a vycházela jsem čistě z té islandské reality, protože na Islandu, Island je národ sedláků a taky jejich žen v neposlední řadě. A všichni ti lidé na venkově si velmi často psali různé deníky nebo si psali dopisy. Existuje spousta takových jako nikdy nevydaných psaných materiálů. A pak samozřejmě různé jiné deníkové materiály, jako třeba Kafkovy deníky. To, že já jsem tenkrát začala vydávat autobiografické texty, bylo takové jako moje prohlášení, protože samozřejmě autobiografie vydávali do té doby jenom slavní lidé. A já jsem chtěla poukázat na to, že když takovou literaturu píšu já jako někdo, kdo není slavný a notabene žena, že i takováhle jako marginální literatura má úplně stejné právo na to, aby zazněla, aby dostala svůj hlas. Tak, ještě tady. Musíme položit poslední dotaz, protože proběhne to další čtení na děti potřebují své maminky. Týká se to autorského čtení na ten žánr. Bych se rád zeptal, jestli to považujete jako ústrojenou součást své spisovatelské profese, která je docela osamělá. Jestli to máte ráda. Blestur sem form. Hvort að þér finnst skemmtilegt að lesa upp og hvort það finnst þér bara mikilvægur hluti vinnu þinnar sem annars mjög einmanalegt? Já, mér finnst það mjög, mjög skemmtilegt og svona, og ég hef lesið svolítið fyrir Blindra bókasafnið. Já. Bæði mína bækur en líka, já, svolítið erfitt þér að lesa mína bækur því það var alltaf að breyta þeim, sko, leiðu ég les, það er alltaf að stoppa takkan og breyta, en En mér finnst alveg ofboðslega, ég alinn upp fyrir mikinn upplestur, pabbi minn mikill svona upplesari og og ég les mikið upphátt fyrir minn dreng en líka bara finnst mér ofboðslega gaman að lesa, já. Það er svona bara performance sem mér finnst vera. Ano, připadá mi to velmi zábavné. Já taky jsem toho dost načetla pro knihovnu, slepeckou knihovnu na Islandu. Akorát tam je problém, že když jsem načítala svoje texty, tak jsem měla pořád tendenci je měnit během toho čtení. Vždycky jsem mačkala knoflík stop a vymyslela jsem si trošku jako jinou formulaci toho, co jsem četla. Ale jinak jsem vychovaná v rodině, kde se hodně četlo nahlas. Můj tatínek to hodně četl. Já čtu nahlas svému chlapci a vůbec jako čtení jako performance mi připadá důležité a zajímá mě.
líka því ég kem frá fjölskyldu sem með þessa rímnahefð. Raunverulega langaði minn var þessi svona rímna með rímnakveðskapin sem hálfgerð söngur, þannig að flutningurinn skipti alveg opaslega mæg. A myslím si, že ten přednes je nesmírně důležitý. V naší rodině se také tradovalo takové to polospěvná recitace, něco podobného, jako tady dělal Jón Gnar ten první večer. To je prostě islandská tradice přednesu určitých jako historických balad a to se u nás v rodině praktikovalo. Okay. Tak, moc krát děkujeme za pozornost. Ég sita hérna þá. Já, gerum það bara. Það er gott.